di Rey mes awor aki. Rey ta sigui, si ta bo genre, bo a los un Hello Kitty tambe, mi a gusta masha hopi mes e kantika Hello Kitty. Konta mi tiki di Hello Kitty. Ah si, Hello Kitty ta un love song e ta. Bo mes a mi a los e. Tur hende, tur hende tin un un hende ku nan stima, dus di mi mi a djis los esei. Bo a djis los i kla ta. Si. Tremendo, tremendo. Awor, E ta e kantika kinan ku nos a papia un rato di Cresio, huntu ku Cresio. Kontami un tiki mas di e eksper di e kantika aki, un tiki mas di kiko e ta papia over di dje. Ah, e EP, e kantika aki ta bai over di manera, ya, bo no ta bo so, bo nunka ta bai ta bo so. Semper ta bai tin un hende ku t'ei pa yuda bo, ta willing pa yuda bo, ke men. Bo no ta bo so den mundo aki, tin hende ku ku ta willing pa help bo den kiko ku ta. Wow. Dus esei. No, tremendo, tremendo. Awor den esaki bo tin un otro tambe ku ta Mi So. Konta mi un tiki mas di esaki di Mi So. Mi So ta ke men manera mi a bisa bo no ta bo so i esaki ta ora bo ta haya falta di un hende dus sin bo mi no. E ta net e e kontrast di e otro. Si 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 ke men sin bo mi sa. Mi mi no ta mi so, ke men bo tin un hende tòg ku bo. Tremendo. Men e ta sigui e album tin full un full un storia. Full un storia. Mi ta wak mi ta wak e Toxic Love, bo tin bo so, Papiando di No Worry, Tambe hende bo tin gusta esei. Airport, kontami un tiki di Airport, e Airport. Airport, ya, bo mes sa, m'a sinti. Airport m'a traha esei ta personal di mi ku tin un sirkunstansia ku a pasa e nan ku e hende ku mi stima mester a bai fe mi un rato. Anto bra ya nos a keda lunas sin wak otro ke kosnan ei anto ya eventually nos a nos a nos a topa bek. Wow! Ke men. Ke men koril anto. Koril. Tremendo, tremendo. Tremendo, tremendo. Am papiando di di loke ta trata sigur di bo mes komo artista, bo tin hopi kantika, no? Solo ku ta puntrando mi los airport aki bon, mi ta los airport pa bo. Te aki bou. Sa ki ta airport. Ma gusta e e cover tambe, no? Si, esei Bo ta wak estrella, bo ta wak estrella ki men. Si, si, e ta full un, e ta full un. Bo me hinke den otro? Mi me hinke den otro. Mi me edite, mi me a produce full e EP. Ki men, bo, bo me ta haciendo tur cos di bo mes? Si hende ke ke bai un tiki den resumente por bai tende EP Lost Love. Lost Love? Tende aki yo. Lost Love. Esaki ta airport. Esaki ta airport. Corazon a keda ey na airport Bo sa ta kiko tur ba bai cune Sinta mi so ta tende sad songs Mi por kita bo for di mi cabes E memoria ta mata mi Catches laka pansa ki pa hasi Mi ku splike ko prome mi bai dji No por laga bai mama lo cry Bisa mi ki bo ta sinti bisa mi ta ki bo ta feel. Bo mesa Edel bo mesa Hasi turkos? tur kos tur kos. Rey bo tin un mi tin un ku bisa bo ora ki live respect pa bo mi ruman. Mi tin hopi aña ku ta traha na e koki. E no ta fásil, pasobra tin biaha un kabes pasa tur kos, semper ta, pero bo me a traha bo me un cover, bo me a edit, bo me a saka bo EP, bo me a Tur e tur kantikanan, kos, tur tur kos. kos. I bo ta link e op ku loke ta e pintura tambe, e sketch Sí, di di sí. wak streanan, wak den laira. Sí, sí, sí. Anto bo no ta, kontami un tiki mas di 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 loke nan por verwagt mas di Rey. Di bo mes, di bo mes. Kiko nan por verwagt despues di esaki? Um, ya, mi, mi tin un collaboration ku mi a kabi saka ku un artista di Kòrsou, ku Alwin Ice. Alwin Ice. Alwin Ice. Ba ki di el a sali kaba? Si, el a sali kaba. El a sali kaba. I esei ta e kantika, bo a manda mi e kantika? Clara. Clara. Esei te. Ah, pero esei nos tin ku, nos ta want'é, nos ta want'é un rato aki, nos ta want'é un rato. Nos ta want'é un rato. Ah, pero hopi great, hopi great awo. Ke mi awo, mi ta puntra bo, si ami ta un artista, mi ke, mi, mi, mi tambe ta den e vibe aki, mi ke feature bo, mi kier, mi kier, mi ke un mi ke un featuring ku bo mes, unda nan por tuma kontak ku bo? Bo por tuma kontakto riba Instagram. Ok. Produced by RD. Ok. Produced by RD ta e, e label mes ku mi ta, ku mi tin di mi mes, ku ami mes ta own. Paso mi mes ta traha tur mi beatnan, mi ta edit, mi ta mix, mi ta master, tur eseinan. Wow. Skibi kantika. I si bo no ta feel bo no ta sa ke? Si mi no ta Si bo, feel si bo no ta feel e Si kantika. ami no ta feel e, otro hende por wel i ta feel e. Dus mi tin ku sa ke. Bo tin ku sa ke tòg? Si, mi tin ku sa ke tòg. Ke men di ke men, pero pa bisa por ehèmpel si abo ta kantando un kantika e no a keda na bo gusto, bo no ta bai sa ke. No, mi ta keda want'é te ora mi Ku ta bo keda feel traha riba, manera. mi ta keda traha riba dje. Keda traha riba dje. Tremendo, man. Aro Rey, mi tin un pregunta pa bo, mi ta kurioso. Kuantu tempu bo tin den e muzik, music industry? Den music industry mi tin mas ku kuatro aña kaba. What? Mas ku kuatro aña Wow. djis hende no ta ta konosé di mi. Wow. Dor ku e ultimo interview mi a bisa bo ku mi YouTube a wòrdu take down. Juist. Tur kos a wòrdu take down dus mi mester a kuminsá di Fully sero bèk. nobo, fully nobo. Pero bo no a Pero ku quit. eksperensia. Juist. Ke men mi a sali duru bèk. Tremendo man, tremendo. Rey Rey Official ku nos den studio. E EP ki e bin ku kuantu kantika mas o menos? Kuantu kantika bo tin den EP ki? Seis kantika. Seis kantika. Seis kantika, seis kantika. Oh, tremendo, tremendo, tremendo. Hopi great mes. Pa tur esnan ku ta puntrando, bai riba EP, bai riba algo ku ta sigur YouTube. Fire track. Woo! Rey Official, check it out. Um, bo ta hayando e kantika aki tambe. Tur lokual ta trata di Rey, bo ta bai riba dje, bo ta hay'el e mesora one time Rey Official. Bo ta haya tur su kantikanan. Clara tambe ta riba dje, ke men di prepara bo. Anto, um, awor mi tin un pregunta aki prome ku nos sera e interview di bo mes aki. Next song of next artista ku ken ta e next artista ku bo lo bo a kaba e shoot un awor pero e esei a sali kaba Sí, pero sí. esun ku ta na kaminda ku ken ta e next ku ken ta e next artista. Ken ta next artista sigur sigur e legend nan indirect. What? Indirect, Eh, mi indirect. brother now. Indie Jam, Wese, saludos on fire. No, tremendo, man, tremendo, tremendo, tremendo. Ze tabay bira un, e tabay bira un style asina aki of e tabay cambia un tiki? E ta bay cambia full. Full. E ta bay cambia full. Esaki ta bay ta un cos na Hulan, Hulandes, na Hulandes e ta bay ta. Wow! Tremendo. Hulandes mix cu Papiamento. Wow, wow, wow. Reina, mi duna bo ora aki, um, Keep it up, big up pa bo, respect, no pasobra bo ta kinan, nos ta bai shoot, ami a gusta Hello Kitty, ke men nos ta pone Hello Kitty den e sistema. Hopi hende gusta esei tambe. Sero man, sero man, Hello Kitty ta Hello Kitty ruman, bo ta komprende? Ke men, pero keep it up mi ruman, ta bo mes, manera bo a bisa, bo ta bo ta den bo den bo mundu, esaki ta bo mundu, hende ku adapt na dje. Balaga mi sinti, balaga mi sinti style di manera un tiki na bo tin Bad Bunny den spañó, nos tin Rey na Aruba aki ruman. Ke men basta ku bo EP ku e ta e ta full bo por drenta den bo mundu, pero e mesun momento ku drenta den bo mundu, bo Bo ta drenta den Rey su kabes un tiki. Juist, bo komo ne? Si. Tremendo ruman, tremendo. Hopi grei mes. Ey, pabien mi bra. Hopi Pabien. danki, hopi danki. Keep it up y nos stay pa pusha bo. Manera mi bisa bo, nos ta bay los Hello Kitty, esey ta e, Si, si, esey ta mi si. favorite. Pero um, ma gusta tambe Toxic Love. Si. Toxic Love tambe ta hopi bon. Awor mi tin un pregunta pa bo. Um, videoclip. Ki dia? Ki dia nos por verwagt un videoclip di Rey? Videoclip? Esun ku indirect mes? Um, si, tin esey. Esey ta pending. Ku nos ta trahando riba dje ainda. I no, mi tin e next videoclip di mi mes. Ku ta Toxic Love mes ku ta bai sali videoclip Ki soon dia? soon. Ki dia, ki dia, ki dia, ki dia? Mas o menos ki dia? Mas o menos den dos lunanan ke. Sí? Nos ta haye si? Sí, sigur. Tremendo, mi hermano, tremendo, man. No, pero keep it up, keep it up. Awor ki djis e audio ta tur kaminda ke men e ta available riba Spotify, Apple Music, iTunes, Snapchat, Instagram, ey, tur social media mi ta bisa bo. Awel, nos ta bai ser'é ku Toxic Love. Atrabes di Cool FM, nos ta ser'é asina kinanan. Check it out, Access to Music. Nos ta duna bo e. Bo kabi wak nos, si no ku ta wak nos òf skuchando nos. Si bo ke wak nos, bo por wak e interview aki riba Cool FM mes. Bai riba e Facebook page di Cool FM. Anto djis nos ta share ku ku Rey tambe. Souiso e ora ei bo ta bai haña sa kiko nos a kombersá kuné. Y ta locual cu ta trata su EP cu a sali antobra cu ta Lost Love. Y men di ya bo sa check it out atraves di Cool FM. Nos ta duna bo, e tene ki babo. Rey Official ta duna bo esaki ki babo atraves di Cool FM nos ta chuta e babo eh. Nos bini bek di otro mañan tres or pa cinco or. One love DJ.